Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagrigat lakid din ti trabaho tayo nga opisyal. Ay, da tayo ti maipasubo. Nakastoy nga da okasyon dito lugar tayo. Anya nga ron nga pare. Kahit adamay ti sweldo tayo. Ta dinutukan dak nga ron da may sa atanod pare. Awan mo't nga main, Kapitan. Ay, makabanog mo't. Numaminsan, kasla kayat kung ti agsardang iti kinakapitan ka. Ag-relax kumamit. Biro kanto mo lang ti bagim pare. Nawan to ter aramidam. Sa bagay kay dia. Ngam kaano tayo nga taya, bumaknang. Kastoy tayo latan, naging matay tayo. Kaya tsuka di ti bumaknang, Kapitan. Apay ada mong apagbaknangan. Adda, Kapitan. Ay. Awan lang amin ti kadwa ka. Namapan mangkali iti dadya akinabaknang. Anya akinabaknang dayta. Balitok, Kapitan. Ay. Adda inted day di amang ko kanyak ama pa ti balitok. Sakbay anatay. Ha? Kaya tsuka di mapan tayo kalyon. Sa dino nga ti pangkalyan tayo. Ijibantay kawawingan. Saan ka di nga adayo dayta bantay? Ay adayo a Kapitan. Adda kada kayo. No kaya tiyaw. Talo tayo amapan. Ha? Tapno talo tayo lang agbibingay. Sige, mapantayaw. Sige nga pare Enteng. Kaya't mau. Sige. Pagbaknagan dayta. Ay, agar-aramid ka, Inteng. Ah. Apay, amom no agpayso day jay amapat, di ba litok? Awan dakas na no padasan mi. Ay, amangan no isupay ti pakaisagsag makam. Talo kami met amapan. Kadwak ni Kagawad Ruben. Kani pari badaw. Ay, apay, palubusan nga tan nito yang nibadong na. Apay kidin asaan kat pagbaknagan nga rod. Balitok ko naman. Oh. Ay, makaammo ka man laangan. Ay, kasano nga ron ijay barangay hall, no pumanaw kayo ijay. Adulat tati mabalin apangital kan iji barangay hall banag. Don't worry. Kahit, kaano kayo amapan? Agtutungtong kami manan inton bigat. May panggap iti ipapan may. Ala, agan-anad kayo nga rod, Inteng. Agpayso nga taday jay amapa. Kano agpaysaw di nagsayaat. Kaano kayo amapan ngay? Pagtutungtungan mi pa inton bigat. No agpayso day ta amapa ti balita. Kat makaala kaya. Oh, di agbalintan to na baknang. Ay katuin na. Magatang tanto amin na nakayat tagatangan. Kan makapasyar tay ti kayat ta pagpasyaran. Sa dino ayat kaya't mapagpasyaran no bilang. Ay, siyempre, ijay balasiw tao abadaw. Na. Ijay lugar nga adda snow na. Nga tumagaya mo tira pa mutuyan. Ay nabadong libre ti agarapaap. Iso ajay kangatwanan ati arapaapal. Jay makaluganak iti eroplanaw. Ay na. Sa bagay magkidiya. Gusto ka, tuyan. Ang kasanungay no maisagmak ka. Gapu iti day taabalitaw. Nya, may isagmak nga ibagbagamay. Kasanungay no saan ka makasublay. Ay di ka man nagpampanunod ti kasta tuyan. Think positive nga mina. Masapol nga agbalon tayo ti makan kandanom. May sangal daw ken kagudwa apag naan tayo. Sakbaya makadanon tayo di bantay kawawingan. Ke magsibalon tayo iti danom kan kanin na. Ay kituin na. Di awan balon na. Awan ka na. Kin awan inuman na. Kasapulan ang mangala tayo iti paglutuan tayo. Uray may sala nga kaldero kan may saparyok. Mabalinag. Sige, uray siyakton ti mga way. Malat ang mangala iti paryok. Lumadanon ti rabi iturog tayo. Sa tayo to ituloy man ang timagna iti bigat. Sana mabalin na maturog tayo amin. Isungag si sinublat tayo itong agbantay. Masapol nga dalat na nakariing tanay, narigatan. Ay, una. Kasano no ada kalaban, wano ada narugsot nga ayaw. Kasapulan tayo mo ilang araw na mangala iti urean niya dita. Mabalin tayo pagdipinsa iti bagitayaw. Una. Tadi tayo amaw. Amang ano dagpanggap iti dakes kada tayaw. Ay katwan ata tabadong. Isa ano, da armasyo apang depensa ang mabalin yung alain. Alain niyo. Saan kang agdanag?
Adamot idul-dulin ko ija mabalin apang dipinsak iti bagik. Sige nga ron. Agrubat tayo inton bigat ti parbangon. Sige, nalpasan, titulan. Gumatangak man iti 10 a sardinas ken 10 a noodles sunshine. Nagadumot ang tigatangan niyo, nana. Wen, takasapulan ni tatam abadong inton bigat. Apay, papanan nana na. Saan ko pa ngay bagbaga? Tamangan numapurnada je pagnada. Iso a secret pay lang. Sus, pasikrit-sikrit kayo pa'y laang mo't, nana. Ayun Saan nga amin abanag ket nasken nga ibaga? Sige nga, Rod, nana. Mabit lang, ta isupot ko nagitigat-gatangan niyo. Gumatangak man iti 10 a sardinas ken 10 a noodles. Ket no kagap-gapo ni nana to yang agim matang mat iti 10 a sardinas ken 10 a noodles. Nagtulag kayo kadi, kapitana? Ay, anya ang nagtulag. Ay, di ka ket agyaman ta makalako ka. Ay, ada ka di mat papanan ni kapitan inton bigat, nana? Adda, agkuyog da ken ni Badong. Saan nyo ka di mat akayat nga ibaga ti papanan ni kapitan? Apay, saan nga imbaga ni Marituyang? Secret ka numat, nana. O di, secret mate. Saan ko mat nga ibagbaga? Ay, ala, yag montay gat-gatangag. Mabiit lang, nana, ta isupot ko. Mabayag kayo nga ta ijay, inteng. Depende no mabirukan mi adagos ti balitaw. May isa, ket kagudwa nga aldaw apagnaan sakbay ang makadanon kamay. Ay, kasanungay, no adadakas ang mapasamak kada kayo. Saan nga min eday tati panunutang banang? Ngam no kas pangarigan ta maalabas ti manong aldaw. Saan kami asumangpay? Ipasapol na kami. Ta magano adan tundakas anapasama kada kamay. Ad-adamot apag nervyusen nak, inteng. Buwis buhay da ito'y. Na, Ngam no malasatan may. Sigurado abak nang kami no agsubli kami. Agan-anad ka ijay abadaong. Agkari ka kanyak ngagsubli ka si kakaradkan. Way, nagsubliak nga do ti balitok ko, tuyang. Ay na, ag nervyusak meten badaong. Kasanungay no saan kan ang makasublay. Apo makasubliak. Adaw tinarungsot nga ayop ijay bantay apag naanyaw. Adamot armas may. Iso saan ka ngagdanag. Agkararag ka kidi Ang masapulan mi adagaws ti balitaw. Tapno makasubli kami adagaws. Nasayat mo, datay na talo dito nagtutulagan tayo apagkikitaan. Rugyan tayo ti magna. Nangar mo sarap kay kadimot lang. Tatabadong, kapitan. Una, nanganak iti kalkalaingan na. Ay, oresyak mo da. Sigurado kayo nga awanan nalipatan niya. Awan mo tan. Oresyak, awang mutayin. Sige, magnatay nga rin. Mayat ni magna ita, tawan pa'y inay. Napagnuga ko nga kadwa. Agi na natayo pa'y magkuma. Sige, agi na tayo pa dita po, unti kayo. Alaman nga raw, taag merienda tayo pa. Kasla mariknak ti bisin ko. Sige, Apay, adayo pa'y kaday. adayo pa yata tabadong. Saan tayo pa, nagudwa tinagna. Nagriga mo gayam ti magna. Apay, agbabawi kan pare ba daw? Saan magkidi aparay? Ang nabanuga kaun. Ang sana ngagbabaway. Pulos! Talagang awan pa. Naunig at tinakali tayo. Ngam awan pa mat di balito. Nabanog ka din, kagawad. Yag mo tabarita, hasta siyak matiagkalay. Sige, adto, kapitan. Naunag magpaison na ito nakali tayo. Ang mapengay, tawan pa ilang mo ti makali tayo ang balitaw.
agtutor ka apare ba dong? Ay sus. Madanon tayo tulat ta tibalitaw. Nabanog tayo ngagpayson. Di tayo mo't maabutan na ita balitaw. Ah, Nay, anya nga tinadanon ko kung nagusod ka. Balitok sa. Ay, kita maparay, no niya dayay. Baul. Ha? nay, nukasta, nadanon tayong ti balitaw. Bumaknang tayon, paray! Ay, kumusta mo't nga tandag ijay na panagkali iti balitok? Upat nga aldawan tinapalabas, manipod na panda. Ang aging gaita, awan da pa'y laeng. Amangan no agsublida mo ten maray. Ay, nasaya at no agsublidan. Tinapatag kat makasublida. Ay na, kaslag babawi ak apinalubosak ni Badong. Kasanulaangan ngay no saadan ang makasublay. Ay, agkararag talatan, Maray. Tauray siya kat madandanag anak mo't una yan. Ay, agbababawi ak mo't laeng. No apay kit din apinalubosak pa'y laeng ni Inteng. Ang nalpasain, awanan maaramida. Nagbibingayan tayo, nagti gold bars, anakali tayo. Magsiawitan iti balitok na. Ikarga mo tayo, dito ipakpak ka, nagsibingay ka. Uresyak pa na. Ikargak mo tayo, dito ibagkaw. O sige magsikarga iti bag na. Kalpasan na. Magmagna tayo manan. Sa nabalya magmagnatayaw, tadamot awit tayo akinabaknang. Ag-retire akon iti kinakapitan. Ket ag-relax lang ang tiaramidat. Total, adam balitok ko. Orasak mata, kapitan. Ay kat oras yak mo ta. Mapan kami agpasyar kanituyang kau ijay lugar nga dais nuna. Mayat sa nga agpaso. Ayaw mayat na paray. Padasan tayo amin, nagiti banag, asaan tayo pa napadpadasan. Hindi na natay pa dito sirte kayo. Nabanlog ako ng nadag na. Ay kit mo na. Makabandog mate. Lagi na tayo. Ha? Ha? Nay, Sus, apay nga anyat basol mi kada kayaw. Apay pinalawlawan da kami matan. Nasiputan mi amin tigaroyo. Amumingal ta nagbibingayan nyo ang balitok. Irwar yung dagiti balitok. Nagrigrigatan mi dagitoy. Ita kaya yulain, ngalain. Ano tigat mo? Ha? Tibiyag mo. Wano ti adda itibag mo ang balitok. Pakairan no udak tupay nga raw, dahito yung balitok, no patayin damay. Isong araw na itadyulagan kada kami. Nga, Tapno awan ti dakas sa mapasama kada kayo. Saan kayo magkadkad? Taaba pala ang ti pasensyak. Kwa, itid tayo lang ti balitok tayo pala. Eh, Dapat patag ti biyag tayo. kapilitan na, kapitan. Diyak pa'y kahit imatay. Hala, irwar yung dagiti balitok, iti bagyo. ay nagsayang dagiti yung balitok. Nagrigrigatan tayo. Minalala ang dagiti at tao. Agyaman tayo ulat ta data saan da tayo apinatay. Una yan. Makasubli tayo asibibiyag iti kabildatan. Unmat ngamin tataba daw. Saan ka nang agliday? Saan siguro para kada tayo nang balitok? Una no makapasyar kaming kinituyang ko iti at dais nuna. Saan magayam? Saan na pa siguro apanawin paray. Aguray tayo iti umno apanawin. Anya ti amam. No, mapasamak to da jay iti arapa apyo ko nituyang. Ituloy tayo man ang timag na. Nakain na natay mo tayo. Kahit konti makaaway. Marituyang, kita dagiti sumungad. Nay, addadan maray. Umay ka, tasabtan tayo da. Ay, Ay, nagyaman nagtanakaawid kayo mula ang permi adanag ko ba daw kunak no adanda kas anapasabag kada kayaw. Ay dandani ah. ay, anya ti kayat mo asawan, pari badong. Inala dagiti armado alalaki ti balitok mi. No kasta, adda nakaliyo abalitok. Unang inagaw da. Makapadismaya. Anyang arot ngay. Tinapatag akat si bibiyag kami. Ay, Ruben, uray awan na yawid yung abalitok.
Basta si bibiyag kayo. Sige nga Rod, panawan kayo pa itan eh. Kaya't konti agin na na. Ay, oray siya mo tuyang. Agawid tan. Takayat konti agin na. Alangarod ba daw? Umaikan. Agawid tamutin banang. Nabanog kami anagnag na. Ay, nagkas ang tinapasamak kada kayo, Kapitan. Tatabadong Ken Ruben. Ang amanyang ingarod, saan apara kada kayo dayjay akinabaknang. Tinapatag, si kakaradkad kayo anagawid iti pamilyayo. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.